It hurts to love someone and not be loved in return. But what is more painful is to love someone and never find the courage to let that person know how you feel. Maybe God wants us to meet a few wrong people before meeting the right one, so that when we finally meet the right person, we will know how to be grateful for that gift. Cɔl Acol Mac, Anyan Bor. Okay, yen yïn Acol ka dɔny yïn de man, ku lëu bï yïn kuɔny namba? Namba? Yeah. Namba dië yɛn ba gam. Yeah. Okay, kë ka cɛn ni ya cɔl di lɔŋ pandun cɛn ni ma de ba thiɛn, na ye namba sɛn cɛ ku. Tida, tida ma. Atɔŋ wɛ̈ɛ̈r ba la piŋ ënë, tën nɔŋ kë ca riir ënë. Bï ku wäär cä kueer ë. Ëye. Ka lɔ man, ka kuɔ̈k ë thïn. Ë radio jai, ɛn jai, ka wään, ka ke mïth aa kuany. Riɛɛr wei. Philip, acïn të lui yen. Ba la lueel, acïn të lui yen, mïth aa kɔc dɛɛr ke macakël kɛn ke, mïth tɔ̈ aɣeer ke. So, amanë aluel awɔ bï lɔ. So, abuk la piŋ, abuk la piŋ, yöŋ bï la lueel, kaman. An acï thou jai ke, wën ë condition aca madundï. Yen ca leec arëët. Mandu yara ya, mandu yara. Maladi dawali ya, mandu yara. Maladi dawali ya, mandu yara. Kata banya wa bala ya kamu shanadi. Kadi ni dawali ya, mandu yara. كتب الجواب ليا أمو شنالي، كدني لي زوليا ماندو يا ليا. ماندو يا ليا، ماندو يا لا. ماندو يا ليا، ماندو يا لا. بلادي زوليا ماندو يا لا. كتب الجواب ليا شامو شنادي، كدني لي زوليا ماندو يا ليا. Yïn bï la wet. Ke an bɛ̈n nɔŋ yïn ë thaar. Ee wɛ̈tdan këlɔn, yïn bï la wet. Ku tueŋ ba lɛ̈k yïn, taban aca ŋiɛ̈n man akën ba gɔl lɔ̈ŋ cï man ku luaarë. Yan kë cï rɔt looi akën dït nɔŋ ɛn. Raan cam kën ɛn, raan ŋuɛ̈ɛ̈n ë cɔl Philip Atem. Ke an bɛ̈ɛ̈i, ë ya bɛ̈ɛ̈i, ke bï piŋ ë wɛ̈t ba bï lueel. Në kööl wäär an cï bɛ̈n nɔŋ yïn, an thiëëk wën wan maath. Wën wan maath ëbɛ̈n. Lual ëbɛ̈n, Lual Manyaŋ. Man akuɔc ke guɔ̈p. Wäär an bɛ̈n ë kuɔc ke guɔ̈p. Wäär yï wët aba lööm ënë, ë ɣɛn ke nyiɛc. Ë thiɛɛr diäk ë lööm wët aba. Ku raan ë thiak nya kën ŋïn guɔ̈p. So yen ë bɛ̈n ëmanë. Man cïn jäl bɛ̈n, yïn bï la wet, wën ë wɛ̈t ëmën ku. Cä bɛ̈n ku thiëëk, thiëëc luɛɛl na ca bɛ̈n cï manë. Yïn bär. Thiëŋdun wäär, kë ca looi ɣɛɛc ajuiir. Nya mai kɔ̈u, ku bï thiin cïn nya mai kɔ̈u aca lɛ̈k ke. Jɔl ë ca yɔ̈ɔ̈k wäär ba bɛ̈n tëde thiëëk. So na ca bɛ̈n cï man yïn bär mal kɔ̈u mal ca. Ku kaman buk ke cɔɔl. Kë cï wën wa math lɛ̈k ɛn, cïn ke bɛ̈i. Ku yen ke yan ë bɛ̈ɛ̈i man ba bï ŋïn guɔ̈p raan wäär yen ë kɔɔr nyanduɔ̈r. Yen ë jam rëër cï ber thiëëk. Ca thiëëc luɛl ayoŋö, yoŋö. Aluel nɔŋ cï rac piɔ̈u kamden kënë nya. Ya ye kë cït ŋö? Acï lɛ̈k ke luel ka ca be lueel yïn uncle. Yïn wulëndiɛ̈ aca lueel nyan thiëëdë, aba la thiaak raanden dë. Ku kë ca rac piɔ̈u kamdiɛ̈ wän yen, abï jäl tɔ̈ kɛmkuɔ, ku aca lëk yïn yen, ɛn cï ber thiëëk, aca be thiaak. Ba la ŋën ke bɛ̈i, yïn bï la wet. Ku yen ka yan Philip Atem bɛ̈i. Ke bï piŋ can ë ca lɛ̈k en ke lɔn bɛ̈ɛ̈i ɛn ënë. So ke bɛ̈ɛ̈i nɔŋ yïn kenë. Man an cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen apiɛth arëët, ku cäk ba muɔ̈th kaman. Ku muɔ̈th bï ɣɔn dam muɔ̈th ya. Ke yïn ë Madulit. Ee kë piɛth arëët. Ee kë ca bɛ̈ɛ̈i. Kɔc kuɔn, mïth kuɔn dït ke tɔ̈ aɣeer, ku awa nuaan arëët. Awa nuaan arëët, ë man thiɔ̈k. Këden ya kë dï looi man akuɔc yiic, acï ka tɔ̈ nɔm lääu yic. Piööcden kë ye kë bï looi akuɔc ke ŋö man. So, yen man thiɔ̈k, ke ye ɛn an bï la wei. Ai, nyan diɛp la thiak raan. Cïn riɛl ba ɣäde. Man nyaak kën ma yen nɔm rëër ya. Wut wën ë gɛɛk päl ë piɔ̈u piny, la thiaak nyan. Cïn kën dhal, man yïn Madulit. Cïn da bï tɔ̈ thiɛk cath. Kaam da wën yïn. Aa mïth aa kɔc liääp. Mïth aa kɔc liääp. Wɔ kɔc dïïr, cieŋ thɛɛrden Jiëŋ ayuku muk. Mïth lɔ ɣer, jäl tɔ̈ në këden nɔm lääuden yïk looi ya. Ba yen ka ɛn acïn kë lë ba lueel, ba bɛ la kɔɔr cök dɛ̈k aca kɔɔr. Ku nyan diɛ̈ tɔ̈ kënë ɛn, tɔ̈ kënë ɛn man thiɔ̈k. Jɔ wun wa mut bï jäl a thiëëk tëde len thïn. Wɛ̈t diäk a. Philip, na nɔŋ kë ba juak kaman. Ee yen, yïn Madulit. Bɛ̈ɛ̈i wɛ̈t yic ku bï jam. Yïn bï la wet. Yïn Madulit. Wɛ̈t aca guiëër raan wäär. Yen kakë mïth loi röt ëtɛ̈ɛ̈n, ka loi mïth keek panda Amerika acie ka thiɔ̈u dhäär. Ka yen acïn kë ba lueel thïn. Ku yen anyï piŋ. Awɛ̈tdiɛ̈ acïn kë luɛɛl yen ka. Wɛ̈tdiɛ̈ de ba markë. Wek kë piɛth arëët. Ma cït caat bɛ̈ɛ̈i. Cï pïr ba tën. Bï yïn ë ba ya caat. Kë tɔ̈ Mathiɔ̈k, në cï thär wäär yen. Nyin ë Mathiɔ̈k aka ba ke dhuɔ̈k ciëën. Aka ba dhuɔ̈k ciëën. Kany, kany. Kɔn kɔc kac, kac, pal piny, kac. Pal piny. Kakë aba dhuɔc ciëën. Kɔc, kɔc, man. Yen ke këdiɛ̈ kën. Man ka kuɔ ba dhuɔc ciëën. Ee yen yïn bï la wet. Kë ba lɛ̈k yïn ë kaam në ɣɔn yïn. Ku aa mïth ka kɔc kɛ̈ɛ̈k, yïn bï la wet. Man ke cï tuɔl man ë kɛm kɔ ɣɔn yïn wäär wɔ ke kɔc piɛth wɔ ca kɔɔr rac man. Wɔ cï mïth ke kɛ̈ɛ̈k. Kë lɛ̈k yïn, ke mïthkun tɔ̈ aɣeer, wëuken looi aɣeer, acie wëu thiääk kenë wurken. Man wäär ë ca lueel kënë. Kë wäär ca thaar, aca ber kɔɔr. Mïthkuɔn tɔ̈ aɣeer ke, ke mïth tɔ̈ aɣeer atɔ̈ raan ëbɛ̈n. Ku ya cɔl ca ya piŋ baai të yï ke ken luɔi thïn. Ai thar ya ku na lɔ raan puɔ̈k ke nya, ka luel cï mal cï ber dhuk. Man aa wɔ nyɔ̈ŋ wɔ wurken. Ane jam wäär amalë, na yï lueel wok, bï päl bï la wet, ka ba lööm ba jɔɔr, wɔ bï kɛ̈ɛ̈k ɣɔn yen. Man yïn bï la wet, acïn kë kaar nɔŋ yïn. Acïn kaar nɔŋ yïn. Wën thiin abï jäl aŋen, abï thiŋde jäl akɔɔr tëde len këde kɔɔr tëde len këde cen. Man wɛ̈t yäk kenë. Ee yen Madulit. Akuɔi na jël ke raan jäl bɛ ŋal ku raan akën nya thiaak ku mal ya tɔ̈ɔ̈në. Kuɔi bï rɔt a lom jöŋ kënë aca en ë kɔɔr acan. Acan ë kɔɔr. Aya kɔɔr, aku dhuɔc cien acan. Bï malu bï tök nɛn. Ku thiëk ë riääk, ke ye kënë ye Canada. Cï ŋö lum malu? Ee yen yïn bï la wei. Lum malu. Mal aca lööm, acïn kë bɛ lööm. Acïn ee mal kën, an, bï thiëk jäl bï dhuɔ̈k piny ba thiëk looi në wën wan math kën kɛ̈k kën nyan thiinë. Aman ɛn acïn kë bɛ kɔɔr yïn bï la wei. Awany nyandu wäär can bɛ̈n, nyandu abï thiaak, aba por. Nyïïr aa ke yeke por wäär. Nyandu aca por. Aman ë nyandu abï thiaak, abï yök monyden thiaak ken. Mal wacë kɛ̈ɛ̈k, ke ya lueel kenë. Oh, yen acï këdä, ma yen. Jäl tɔ̈ të cï ca lueel. Ke yen an bï la wei. Në cieŋ da wën yïn ka ca lɔi. Lakin, të bï Nhialic wɔ bɛ mät ë thaade. Oh, aman të dek a. Ee yen bï la wet. Ee yen. Man Dau. Man Dau nyan thiin, cɔl Dau abï thiaak. Ee ke yen mïth ka America. Ku na ye wɔ kɔc Africa ënë, ke ka cïn kë cuŋ en nɔŋ Dau. Lup en ë cie thiak. Aman ë yen kenë. Ya yïŋa? Ma cä ke ŋic kɔc tut ë dhama ë thiëëdei. Ka ke luel wën. Yen ka cä tïŋ aluiidë. Wo bɛ la dhuɔ̈n nɔm nɔm luɔi man acïn zaman ë nya. Cä lë ba cɔl can atɔ̈ dɔ̈k anɔm. Dɔ̈k aka ke looi ka lëu riɛl. Alakë, Ba bɛ tïŋ athaŋda cïn lë. De bï yïn cï lë ba lɔ lɔ tëtï ku ba yïn. An cï lë ba lɔ. An cï lë ba lɔ kɔɔr ba jɔ. Go bɛ lɔ bɛ̈n ma. Mama. Yɔŋu. Ma këdäŋ anyop ɛn cïn arac ba kuany ɛn dï. Yɔŋ yɛn ë nyɔu, ya yï nyɔu dï kua cɔl ë nyuɔ̈th yïn. Mama, ë kööl töŋ abac ba ɛn töŋ kuany dï. Cïn kööl tök bï a cɔl ë kony ë. Mama, ŋic na lɔ la pandu kïn bï mama la cɔl no. Aca them. Mama la yök ke maröödu ba maröör ala cɔl dɔka. Mama. Yɔt apiɛth a yɔt acie luel aka nyop acie nyop. Mama, aca them bï tuŋ dï kua cï rɔt looi ba jɛ ɛn kuany ë töŋ abac. Agut bï diëk. Cia bï ya cɔl ë kuɔny. Eeŋa bï ya la kuɔny ni, ba ya la cɔl kïn bï lɔ kïn ë arutha ku lɔ yöör. Ba kuɔny yï dë. Ba nyin no. Mama, dië tök mɛn bɛ̈n kuɔny ë töŋ abac dë. Yɔt yïn cä kony. Ë ba yɔt abï diëk, aba bɛ̈ɛ̈i bei ke cï diëk aba mat. Ye mɛn ye cɔl kony ye mɛn bï piööc na. Yo. Ku bɛ̈n kan ŋö? Akɔr wɔ rɔm nyan kënë wan, lëu bɛ̈n jam jɛn gam. Lakin tiŋ tiŋ wan can jam luɛl ŋö? Lakin jam në can ni yök kɔr bï jam. Alë bɔ jam rɔm. Lakin tiŋ tiŋ wan ë part run ba tɔ̈ acï ɔ kɔr because wa bï bɛ̈n nyan da dia ku ka rɔ wen ɔ yï bï. Ya wë yï ŋa? Ya wë ŋa? Yɔŋ cï rɔt looi? Wɔ cï bä la jur. Yɔŋ kaarkë? Wäär cï wɔ ba bɛ̈n, wɔ cï wɔ ba la jur. Ka nyan thiin ë piööc ë ciɛth ŋa lu yɛn. Acïn dhaman, cän ë nɔŋ dhaman ë nya luɔi ku dhaman ë kɔc. Acïn dhaman thiin bän ë yɔŋ. Kën very important for me, man. Thaŋ luɔi aya thaŋ luɔi. Ku thaŋ gɔ̈k aya thaŋ gɔ̈k. Man ee thaŋ luɔi alui. Na cï thök ke luɔi ku yök ke ka lɔ, ka cï duön bɛ̈n, ka lɔ jɔt. Ku man acïn ka ye mɛt en ka. Ee yen mama, na luk bɛ̈n, kɔɔr ba jal looi bɛ̈n. Acïn dhaman, an cïn dhaman, an cïn dhaman, wan. Nɔŋ dhaman kën wek ke ke lui. Yïn tɔ̈ tënë ka. Dhaman de ku cï thök, en ka nyic dhaman duɔ̈n, ka nyic dhaman de. Ku man acïn yen ke dhaman de. Wan kɔɔr ba bï ke thaŋ luɔi. Mama, aca looi wec ëtïŋ. Aca looi kë piɛth, mama, ba dom tï ata cä ku ruɛth yï dït. Ba looi, looi, looi tääni abï dït. Oh, mama. Bï piath arëët. Sawa. Cï raan ba ya la cɔl nï. Ka tïŋ kën diëk, kë man kë wäär ya lɛ̈k yïn. Na jäl diëk yɛn ke kë ya lueel. Shukran, mama, yïn ë ɣɛn kuɔny. Acan bï mɛth a lɛ̈k këdë, na laar thïn ku luɔi këdu ka cï rɔt lëu aba ya looi. Ë man cïn kënë looi de piɛth aba bɛ looi. Agut na ya thär ë malääk ke kuc nɔŋ ɛn tëthiin dhiac ka dak abï bɛ dhiac ke nyuɔ̈th yïn. Meth aye piööcë määth, määth, määth agut bï lɔ tueŋ aya. Ku acie ba ya dhiau mama, mama, acïn mama, meth aye lɛ̈k këde ku looi. Can mama ë bï la liu miäk baai. Kanda nɔŋ de ba bɛ luel wan yï ba bɛ cɔl mama. Cï käŋ bï jäl looi apiɛth. Yen ke piööcë kënë kɔc aa piööcë määth, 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 määth. Ca piŋ? Ca piŋ cucu? Ca piŋ? Apiɛth arëët. Ye wë yïn ŋa? Awɔ ma. Awɔ, awɔ la bɛ̈n ma. Ca bɛ la bɛ̈n? Cakë luɛl wädï? Këdäŋ ke bï wɔ. Ke bï wɔ ke tɔ̈ wɔ tïŋ. Nyan thiin aca lɛ̈k wek ka ka lui nɔm, ka kaar ke ba nyic tëde. Aca pɛ̈l wek, acan nyan thiin ë muk thul alui paanden. Ayöt ku ka loi ŋö? Aba jäl bɛ̈n ku yɔ̈ɔ̈k ka dɔ̈k ka nɔm ya jɔt rɔt ku lɔ tɔŋ röt thïn. Cie ye? Nyan, ë nyan nɔŋ nɔm an aye man muk thul ya cie nyan bï. Na ye nyan bï kën ka ye rɔt jɔt dɔ̈k ka nɔm bï lɔ tɔŋ wek pat këdiën lëu wek ka kɔɔr ba jäl. Akɔɔr ba jäl, acan ë paan, acie paan ë nïga. Nyan ë nyan muk thul yen ka yöt, tën aye nïga ca yöt cä rec ba la käŋ nɔm cä rec. Wacï bɛ̈n löŋ paan mɔ. Aya lɛ̈k kek atom alɛ̈k nïga, lakin piɔ̈u acie kën nïga. Ë lueth, an cï kor nïga paan dït. Acan bï nyan thiin bï wul nɔm ku jɔt rec cä rec bï kɔc la jam kën yen wël ke nïga. Acie nïga yen ë nyan tɔ̈ paanden kënë man. Na dhia cï wek riët piɔ̈ɔ̈th, wacï bɛ̈n ë tök, ku bɛ̈rkë bɛ̈n ë rou, ku bɛ̈rkë la dhuk ke diäk, ke wek diäk ke an abuk bï lueel an. Diäk ke. Aluɛl apiɛth, ka duɔ̈kkë ke paan, piɛth ka, paan, paan, paan. Cï cäi du guɔ ya thök, cï yïn nyɔk thök. An ka ba la thïn. Ye të yïn cɔl la thïn, yeŋö kë cïn panduön bɛ clean, nyan Bor jö ëbɛ̈n ke lui bɛ̈ɛ̈iken yiic clean, ku jɔl raan abï, ye lɔ bï dundë cï rɔt looi dë? Ca le yïn wäär kɔn nhial wän acï dhïth ɛn ba ya lui. Ë? Yïn cï dhïth ba ya lui? Acï dhïth ba ya lui. Athiɛɛidu. Yeŋö cï yiëndë? Yeŋö dɛ yeŋö? Cïn ala ŋö? Ŋö looi cï kë liac? Ë cäi ka kɔɔr apiɛth na sukari. Ë jik? Ë jik de. Ku ke ye de thɛɛr de? Ma cïn këde yen adek nyin. Nhial Biöör Baidït. Athiɛɛidu. Cï liac cï yïn man. Dek ja yön ëmën. Dhuɔ̈k piny da. Yï piɛth ayï raan kɔn jɔk kuanden bï jɔl lɔ tɛ̈n. Thiɛɛk ke thïn. Athiɛɛidu ke lɛ̈k yï mɔ̈u. Sorry, wäthii, kërë wäthii, kërë wën thiin awään cï rueny nɔm en, ya we thuc walë. Yen we pälkë riɛt wo piɔ̈ɔ̈th, ke cï Nhialic lɛɛr. Nhialic ee kë ŋic këriëëc ëbɛ̈n kë ye nɔm ŋic. Nhialic alë bï yï nɔm yiëëc, alë bï yï cak riɛɛr gïdhäthi ku cï kööndu tim, ka leer yïn. Ariɛt wo piɔ̈ɔ̈th ku lakë tueŋ luɔi ke. Paanda jur pei, ee raan rɔt cɔl Aluak, acï raan nyin riit acän bï thɔ̈ɔ̈r. Yen pälkë cieŋ rɛɛc de jur, ku lɔmkë cieŋdun, yakë cath ku kuɛny wecök. Palei arac, acï yïn cath ke yï tak yän, cï yï nɔm jam yän, ye cök guaar, ye cök kuany amääth. Ka yen pälkë kë cï lɔ, acï Nhialic lɛɛr. Ka yen lakë tueŋ ë luɔiduön, ku Nhialic abï wek aa duɔ̈n piɔ̈ɔ̈th, Nhialic abï wek aa kuɔny. Yen pälkë këde. Yen man mucakilat ke aca, ɣɛn mar thïn, an cï rɔ̈m wäär wɛ̈tde, ku ke cɔl ca bï yök ënäk, ku abɛ̈n ku ya kuɔny. Man ya kuɔny ɛn en, raan yen ee raan näk en, en nɔm bï wël la, aluel ca kuɔc dɔm, lakin abär kïn ë raan tök, ke raan näk raan en ka yï jɔt. Kënë akïn kë bï nyiaai ɛn bï lɔ yök, Ke rou ku bï la ku ker biɛn guɔ rou. Wan ke. So, kë yan lueel yïn wulëndiɛ, an apiɔ̈u ma cam man yen lueel aye runy ke Kenya ke cien nɔ. Ca yɔ apiɔ̈u ke runy ke Kenya. Mucakilat ken. Raan töŋ ke, dai raan töŋ ke kɔc wäär ke wël eeŋö cän ya nɛŋ raanden. Cie dhil nɔ̈k. Lakin, ɣɛl buk këde. Yen ee lɔ ë cuɛ̈r wä wäthii, wɔ cïn ke kɔc dït kɔ̈k abɛ̈n wäär. Yen ee liu, lakin ee bï ya këdït wäär, awɔ cï ke bï jam. Cïn raan thïn akɔɔr bï naŋ wɛ̈t lɛ̈k ye. Yen, aca piŋ wäär. Bï bɛ̈ɛ̈i an, man wek kakë piny, ku an, däŋ piɔ̈u ba lɔ tɔŋ wei. Yen, wek röt thii, jakï mɔ̈n, ke yak göth macakël jakï puɔl. Wek ŋɛk thukul de kuany cök apiɛth, yen ke tueŋ. Ca bɛ ya piŋ arëët wäär, ca exam duɔ̈n cï thiɔ̈k. Exam dan dhil wäär ayen kɔc tɔ̈ ke kuën arëët, tan ë thiɔ̈k döŋ apɛi kerou. Ee yen, apiɛth arëët acän ba looi yen ke kë bï ye tënë kërë thukul duɔ̈n. Ku akɔɔr ba kuën apiɛth, ago Nhialic ago wɔ kuɔny ya bï ba nyuc apiɛth, ba nyuc exam. Ku bï nɔŋ kë piɛth ba lëu. Yen ke kë looi acïn dɛ̈ luui ëtɛ̈n. Ai, ca wä lɔi dɛ. Mama, akɔɔr ba wä thiëc yïn, na nɔŋ alɛth kën cɔl ba ril la wä. Okay, okay. Nɔŋ alɛth kun cï cɔl. Ba yïn ka lɛc cïn ka cïn cï cuɔl. Na yïn. Alɛth ca cuɔl atɔ̈ ëtɛ̈n, adelic. Sawa. Ee, yen apiɛth arëët. Yen ke ya luɔi. Hello. Ɛn an bɔ̈ paanduɔ̈n man thiɔ̈kë. Mama diɛ cï nyic dhɛn an liac. An cïn ka ba nyic, cïn ka ba nyic kë ba luel. Ë ca lec nu wäär kïn cï ku ba piŋ, an bɔ̈ paanduɔ̈n man thiɔ̈kë, cïn ka ba nyic ɛn. An bɔ̈. Aba jat tïn nɔm bïn ala mɔ̈th thïn mɛn, ba ya la luui kïn cɔk rɔt, ba maŋ la looi këdu. Cïn ka ba nyic, an bɔ̈ baai. An bɔ̈ baai man thiɔ̈kë. Man, acïn ka ba nyic. Na wïc, an cï thok. Cuk röt bï nyic kaman. Ë cɔl Dau, Dau Mabil Mac. Nyan loi? Nyan Pajöök. Ee, yen nya tïŋ cï riɔ̈c arëët. Cɔl guɔ̈c ca lääu, ë ca piŋ nhial, tɔŋ ariɔp, jal ke yïn bï bɛ̈n. So, cɔl rɔt ca lääu, yïn ca yök baai, yen akën raan yök baai wën ka lë bï diir arëët. Yïn ca path dhil paandï. Shukran. So, yïn ba laar ɣöör, ku dun nyuc, ku dun diɛɛr, ca piŋ? Okay. So, yïn ba laar. mac acï liu dhïn mac Thudan, mac adum mac cï liu. Ee yen wek wɛ̈ɛ̈t ke taban, wek cï bɛ̈n ku Lual. Riɛl ɣɛn ënë ye luel jiël, luel dhuɔ̈k ɣer, wɔ cï jam ɣɔn yen arëët ëpɛ̈ɛ̈n. Ya lɛ̈k ke luɛl, ya piŋdun wäär ke riɔ̈k ke yen, ee kë nɔmdu yïtök. Lakin manë, aca lɛ̈k ke yen luɛl, yïn cï jäl, nɔŋ nyan tɔ̈ tënë aba ŋën. So, kë ca lɛ̈k ke yen, na nhiɛk alueel an, la pan akïm, ku an bï la bɛ̈n. Ku nïn cï rɔt kat kɔc cïn ke cï kuɔny kɔ̈ɔ̈r nya yen kɔc kuɔny kɔ̈ɔ̈r yen. Yen, aca lɛ̈k yen aya ke cï bï gam. So, amanë, wek wɛ̈ɛ̈t ka nɔŋ nyan ya kɔɔr, go ya yen Lual ku week. Nɔŋ nyan ya kɔɔr ba la nyuɔ̈th week, nyan raan cɔl Kuur Aliir. So, nyan aba la ŋïn, ku aya nhiaar, aya nyic aba la gam nyanë. Manë piŋ acï bï ciɛ̈t piŋ wäär. So, amanë kë tɔ̈ kenë. Dak bï ciɛ̈t piny. Aŋuan bur diɛl piny, aŋuan bur kiɛt piny, na ke kɔ̈r ku lu dak bï ciɛ̈t piny. Aŋuan bur diɛl piny, aŋuan bur kiɛt piny, na ke. Hello? Kuur Aliir. Alɔ, ba wɔ yök baai wën man acol an Madulit. Ya. So, alɔ nɔŋ yïn baai. Oh, aca bï yïn ba tiit baai, yïn ba tiit baai tëdiɛ̈n. Ee yen. Baai. Ee yen apuɔth. Dak bï ciɛ̈t piny. Man acol. Bara. Kaman jam, tit wɔ baai tɛ̈ɛ̈n, wɔ cï röt jɔt tïn ëmënë. Ee Madulit. Ɛn ke wɔ yɔ̈ɔ̈k, ë rɔt lueel, ku lueel ke ɛn Madulit. Guɔ lueel, oo, ke ɛn bï man acol aba bɛ jäl cɔɔl buk tiit raan bɔ̈. Piɛth arëët. Ku ke ye lueel akën lɛ̈k a, akën këde lueel, akën nyic. Ka buk jäl bï yök, bï wɔ jäl bï yök wadhie. Apiɛth arëët. Kuur Aliir. Kuur Aliir. Yïn Kuur Aliir. Kë bɛ̈ɛ̈i nɔŋ yïn ke piɛth. Anɔŋ wën thiin, wään maath. Kööl wäär ca yɛn thok lueth. Wën thiin de nya kɔɔr tɔ̈ America. Ku luel ka mɛ̈i kɔ̈u. Awär ke nɔm bä bï liääp akën nyan akën bï gam. Ku nyanden kɔɔr ë ca nyic. Na wäär cï bɛ̈n, can ë cɔl acï bɛ̈n, ke yen ka bɛ̈n paandu man. Anɔŋ nyan thiindun tɔ̈ baai yen ë cɔl Acol. Ke bɛ̈n akaar, ë ya tiŋ wën wään maath. Kën ya lueel kënë, ya ke kë piɛth. Ca nyandu wën ka lɔc en, wën wään maath ca jɔ̈ɔ̈ny cï bï ba lɔc. Man ë kë bɛ̈n nɔŋ yïn ë kënë. Yïn Kuur Aliir. Ee yen, ee yen, yïn Madol, en ke wɛ̈ɛ̈r piɛth ke lueel, acie wɛ̈ɛ̈r rac. En ke ke looi, nyan thiindiɛ̈n akoor. Ku ye man ka thiin gɛ̈r thukul ka ye cuɔp wei wäär abï bï kɔ̈ɔ̈c ka cɔk kɔ̈ɔ̈c. Lueel raan ee yïn bï riɔ̈ɔ̈c, ku yïn bï ciɛ̈n ke bï ba bɛ̈i. Na nɔŋ kë ba bɛ̈i ke yöŋ bɛ looi nya ye thiaak. Yen raan cï bɛ̈n cï man dun. Ee raan dhou me ka cie kɔɔr, ku raan cï bɛ̈n cï man cïn bɛ̈n. Yen ee wɛ̈tden bï yen aye ɣööc. Ku bï ya moc, ku bï wala cï bï ya moc. Ɣɔn aba bɛ lɛ man, kë lueel Madul ka. Mat acol wɛ̈ɛ̈r ke cï Madul dït lɛ̈k wɔ. Ee lueel thiaak acol. Wëŋ mänhë. Aman, ba bɛ bɛ̈ɛ̈r këdiɛ̈ ka nyaai acïn man looi, acïn kë looi ye. Acï raan bɛ̈n nɔŋ yïn. Ka cie yen ë bɛ a rööny kë. En ke ya raan piɛth. Awan ee miëth bɛ la liu nɔŋ kɔ̈ɔ̈c, nɔŋ Madul. Miëth bï yen kɔ. Ka ba bɛ bɛ̈ɛ̈r. Ŋö, acïn mony cɔu de yïn cä kɔɔr, nyandiɛ kɔ̈u. Ee yen. Wɛ̈tdu acuk piŋ, yïn Madul dït. Aca wën wɛ̈t muth ca bɛ̈i. Ke wɛ̈t ca bɛ̈i acuk piŋ. Buk jäl bɛ lɔ̈ŋ mar panda. Buk jäl wën wɛ̈t muth jäl bɛ kɔn tïŋ. Ku buk yï jäl tïŋ aya, cän yïn ke lɔc ëman ku wɔ kën lɔc. Ku acïn kë buk lueel kë wën rɛɛc wɔ kën, acän wɔ kën guɔ daai, na lok daai, ku nɔŋ kë thiin nyicku, ka nɔŋ kë cuk piŋ, ka nɔŋ kë yïndï. Ka buk jäl, ka bï jäl lɔ bɛ̈n bei panda. Athok abï jäl yök cu ya kɔ̈ku. Ke löŋ piɛth abï jäl ayök pandu. Man yen ke kɔc diëk kënë acïn kë dït ba lueel thïn. Ee yen we ca leec arëët. We cï wɛ̈tdiɛ̈ ca bɛ̈ɛ̈r. Ɛn, an cie raan gäu, man an cï rɔt mär, an cath ɣɔn anɛ̈ɛ̈r ë wën thiin ëmën. Nɛ̈ɛ̈r ke cath ke nɛn tɔ̈ tënë. Taban, ku wɔ ye kɔc tɔ̈ Apirika ɛn, wɔ ye nyic dhuruf kuɔn, ke mïth kuɔn ëbɛ̈n aɣeer ka. Man wën thiin acïn pɛ̈i juëc cï ke teem. Pɛ̈i ke cï ke teem ali. Man, nhiaar arëët ba wɛ̈t dac lɔ̈ŋ mak ku ba dhuɔ̈k thok. Can wën thiin abï dhuk, na ca gam aca thiŋ de looi, ka bï dhuk, acï bï rëër ënë. Kënë ke an bɛ̈n ɣɔn anɛ̈ɛ̈rë, can cï bï mɛi. Aman anɛ̈ɛ̈rë anɔŋ kë thiinden bï lueel, ka bï cuar. Ku an raan thiɔ̈m, man amaduɔ̈n ka ba tiit, ku akaar ba dac kuɔ̈t yic, ba lɛ̈k thok. Yïn Kuur Alik. Yen. Ë piɔ̈u miɛt arëët ë nyan thiin, aca nhiëër wën ë nyankäi. Yen ke bï wɔ wee ca nhiëër wën ë nyankäi, ca lɛ̈k kɔ̈r yï tɔ̈. Nyan thiin cɔl Acol, nyan Makuanydït. Ca nhiaar arëët, ca nhiëër wën ë nyankäi. Ke nɔmë. Yen yïn naar, yïn naar de ëmɛth. Wën rac aliu thïn, raan jam ŋadï ala pandu, ee awär piɛth arëët. Këde wɛ̈ɛ̈r ke kënë cï man Acol lueel, wɔ bɛ lɔ̈k lɔc. Të dɛ̈k wɔ piɔ̈ɔ̈th, wala cä cu dik, cï man cï wɔ dik wɔ Madul, ka ya ka cïn kë lueel. Nya ke lɛn thiaak, ka ye gam wun tï. Ke ba la cïn miëth bï wën nyan kuc cïn ke yïn wɔ. Aman wɔ mada ka bu jäl lɔ̈k juëër wan man Acol. Ke bï jäl yök wun, bu jäl yök lɛ̈ɛ̈r raan da ka bï jäl lɔ nɔm. Ee yen we cuk leec. Aman wɛ̈ɛ̈r ë kɔc leec arëët. Wɔ cï thök, wɔ cï thök. We cuk leec arëët. Ee yen yïn Makuanydït, we cä Amerika cuk jɔ̈r paandu. Wɛ̈ɛ̈n ama yuɔp, ya näär aba lëu nɔm. Näär ye jɔt cin ë dï, aba lëu. Oh, piɛth arëët. Aca ŋeny, ka piɛth. Ye. Cï we ŋeny ba bɛ̈n apiɛth aya. Ke ka piɛth ënë, ku kɔɔr bï wɛ̈r cien ke tɔ̈u. Apiɛth. Bï ya lɛc kɔ̈ɔ̈ndäŋ, ŋa bï wo paandu. Acïn kërac. Kënë ka yïn ya. Wɔ kën guɔ kɛ̈ɛ̈k, wɔ bï la kɛ̈ɛ̈k nhiam mïth thok. Ee. Ka kɔc la rɔ̈m ŋadï akën cam, ŋadï ë ca nyiɛ̈ŋ wei. Ee. Na kɔc bï la rac röt, ku na ye man ë wɔ guur ke ye ŋö rëër wei. Ee. Ee. Kaman bu jäl bɛ kɔɔr bu mony nyanda. Ee. Bu tïŋ wɔ. Ee, yen mony nya baŋ en kɔ̈k. Ee. Ee, yen kɔ̈k arëët. Jɔr. Oh, piɛth yïn Madul, ka wɛ̈t piɛth. Kɔc acie ɣöök dhël yic. Kɔc abï ɣöök miäk ke luel miäk. Ke luel miäk, na ca ŋeny. An ke looi. A ca ŋeny apiɛth abï miäk wal. An ke looi, yen cak an jamɛl ke paan ku kɔɔr ka bä ke thiëk yïn. Dhuɔ̈k ca kën ke nyuɔ̈th. Piɛth arëët. Nyuɔ̈th dhuɔ̈k ca kɔɔr ke ya col. An tɔ̈ ya. An tɔ̈. An tɔ̈. Ku yɔc. Ku raan yï. Yïn ba thiëëc. Acïn kërac. Yïn ba looi thiëëk, ba looi. Wän ke kɔɔr ba looi. America ka cuk jɔt paandu yï Makuanydït. Ka miɛt piɔ̈u. Okay. Ku jäl, ka wap jäl a thiëëk. Naŋ thiëër ba lɔ wec sabun. Ai, wen sabun ŋö thiëër, sabun jal yök yök wun. Ai, kë duɔn cï wek kë liu. Kë jal thiëc peth wun sabun ka min arɛ̈ɛ̈r. Ya wun ya ku yöŋ man ni ka ma la thiëc man jë man na nɔm tök. Ye këdï col wa. Nyïïr piɛn ë kë ye dhil ë raan, nyan maluk cï dhil wɔ piɛndu, agɔŋ maluk cï dhil wɔ piɛndu, laar nhial ke moc anhiaar ku nhiaar, rɛi boor guɔ nyan ba duɔ̈ɔ̈r thou. Nyïïr piɛn ë kë ye dhil ë raan, nyan maluk cï dhil wɔ piɛndu, agɔŋ maluk cï dhil wɔ piɛndu, laar nhial ke moc anhiaar ku nhiaar, rɛi boor guɔ nyan ba duɔ̈ɔ̈r thou. Nyïïr piɛn ë kë ye dhil ë raan, nyan maluk cï dhil wɔ piɛndu, agɔŋ maluk cï dhil wɔ piɛndu, laar nhial ke moc anhiaar ku nhiaar, rɛi boor guɔ nyan ba duɔ̈ɔ̈r thou. Nyïïr piɛn ë kë ye dhil ë raan, nyan maluk cï dhil wɔ piɛndu. Yïn Dola, wën ë mïth ke kɛ̈ckuɔn Madiŋ. Ku muɔɔrduɔn, Madul ke wäär cï jam, acɔl wɔ ke ŋadï. Cɔl wɔ ke thiëëk, bï thïn, naan kuɔcduɔn looi. Yïn ka nyic en raan wäär Amerika, yïn ka be lueel, nɛn yï we thiaak, wala cä thiaak, yïn ka nyic en. Aman, ba jäl dhuɔ̈k muɔɔrduɔn, ku ba jäl kaŋ jam. Nya ya kërë kɔc kedhie agut mïth, bï la dhiau miäk lueel an cï cuar wei. Acïn cɔŋdɛn cï wɔ nɔ̈ɔ̈c cuɛ̈ɛ̈r wɔ col wei. Ee yen apiɛth arëët acol kɔ̈u. Awër acol, acol, acol bara. Tek nyuɔɔc ë thïn. Yïn acɔl ë këdu ye ɣɔn nhïïm kuɔ̈ɔ̈c. Anɔŋ raan cï bɛ̈n wäär, lueel lɛ, ë thiak wën ë mänh yiic. Guɔ lueel moc acie rɛɛc, raan bï mïth acie rɛɛc. Nyan akën thök ë thukul aŋoot, ë ŋadï ka cï thöl, ë pom, ë pom poor ŋa cï thöl. Ku akɔɔr ku bï la jam, ɣɔɔc ke kën gam ë jam bï wɔ cɔɔl. Kënë nɛn ye raan ca kan ŋën guɔ̈p, ku nɛn ku cïn a luel abɔ̈ Amerika. Ɣok ke yen yï cɔɔl ë jam yic ka mïth kɛ̈ckuɔn ëkë, wɛ̈t ke ke diäk ku moor, ku jɔl aa an wuur. Ë bä nyiɛi, në nɔŋ en kë luel, nɔŋ yïn ë kɔɔrku. So, en actually, en, Ayïn Dola, ayïn ke tɔ̈ Amerika wäär, yïn ka bɛ lueel, na ye raan cï we piny rɔm, na ye raan kuc. Okay. So, en actually, father, my mom, we cak lec, ke cïn wek ɛn bɛ cɔl. Actually, yen raan cɔl Lual, arɛ̈ɛ̈r kën one of my brothers. So, yen, there is a time can lɔ ɣönden. Yen background ke bɛ̈n ŋa nyiɛc kek yen raan ë raan piɛth. So, aye yen cï bɛ̈n nyankäi, ke luel thiëëk.